gorwyddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti yn gofyn i ti drigyrhau wrthym i bresynoli dy hun yma yn ein plith. Tywallt ysbryd arnom i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni gan i emyn rhif 4 o am dafodau fil ar gan i'n prynwr i roi maes fawl a gogoniant farglwydd glân gorchestion mawr ei ras. Emyn rhif 4 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 21. Hefyd yn agosau fydd ein noson o garolau, y nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, felly Rhagfyr y 5, mae hanner awr wedi 7 fydd ein noson o garolau. Fydd y hoedfa nesaf prynawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i gan i tra'r ein heisedd emyn rhif 453, 453.
Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 12fed benod, Ioan penod 12, gan dechrau'n adnod 23. Ioan 12, adnod 23. Ar Iesu atebodd iddynt gan ddywedyd, daeth yr awr y gogoneddau'r mab y dyn, yn wir meddaf i chwi, ond i syrth y gronyn gwenydd i'r ddeiar a marw, hwnnw a erys yn unig, eithir os bydd i fe marw, fe a ddwg ffrwyth lawer, yr hwn sydd yn caru einioes a'i cyll hi, a'r hwn sydd yn cysau einioes yn y byd hwn a'i ceidw hi i fywyd tragwyddol. Os gwasanaetha neb fi, dylyned fi, a lle rwy fi yno bydd fy ngweinidog hefyd, ac os gwasanaetha neb fi, y tad a'i hanrydedda ef. Yr awr hon y cynhyrfwyd fe enaid, a pha beth a ddywedaf, o dad, gwared fi allan o'r awr hon, eithir oherwydd hyn y deithim i'r awr hon. O dad, gogonedda dy enw, yna y daeth llef o'r nef, mi a'i gogoneddais ac a'i gogoneddaf drachefn. Y dyrfa gan hynny, yr hon oedd yn sefyll ac yn clywed, a ddywedodd mai taran oedd, eraill a ddywedasant, angel a lefarodd wrtho. Yr Iesu atebodd ac y ddywedodd, nid o'm hachos i y bu'r llef hon, ond o'ch achos chwi. Yn awr y mae barn y byd hwn, yn awr y bwrir allan dywysog y byd hwn. A minnau os dyrchefur fi oddi ar y ddeiar a dynaf bawb ata fi fy hun, a hyn a ddywedodd fe gan arwyddo o ba angau y byddai farw. Y dyrfa atebodd iddo, ni a glywsom o'r ddeddf fod Crist yn aros yn dragwyddol, a pha wedd yr wyt ti yn dywedyd fod yn rhaid dyrchafu mab y dyn. Pwy ydyw hwnnw mab y dyn? Yna'r Iesu ddywedodd wrthynt, eto ychydig enid yma'r goleuni gyda chwi. Rhodiwch tra fyddo gennych y goleuni, fel na ddalio'r tywyllwch chwi. A'r hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch, ni wyr i ba le y mae'n myned. Tra fyddo gennych oleuni, credwch yn y goleuni, fel y byddwch blant y goleuni. Hyn a ddywedodd yr Iesu ac fe am adawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod y ger dyfroni unwaith eto ac yn dod nid oherwydd unrhyw heiddiant sydd ynom ni, ond oherwydd heiddiannau, trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Thrwy yr hyn oll a wnaeth ef ein mwyn, trosom ni i ni yn gallu dod yn hyderus fel dy blant, fel rhai sydd wedi derbyn y maddeuant sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly fel rhai sydd wedi maddau ac wedi golchi'n wynach na'r eira, fel rhai sydd wedi gwisgo a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn sefyll o flaen gorseddfainc, yn gwybod mae gorseddfainc o ras ydyw, ac felly o ddiw bod croeso, ein crwydro cyson, ein methiannau, i ni yn diolch bod yna groeso i ni o'r newydd, ac yn diolch i'n bod yn gallu galw arna ti, yn diolch i ti am dy holl roddion i ni, yr holl fendithion sydd i'th blant yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn diolch i ti am yr heddwch yna sydd yn yr enaid, yn gwybod fod pob peth yn cydweithio ein lles ni. Dy fod ti yn goriwch lywodraethu dros bob dim, ac felly ni yn diolch i ti am yr Efengyl Sanctaidd, yn diolch i ti am dy holl roddion ath drigaredd, ath fod yn Dduw sydd yn hir am aros. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti nerthu ni o'r newydd i fod yr hyn dylsyn ni fod. Ni'n gofyn i ti fadden ni am ein crwydro ac yn gofyn i ti'n helpu ni i rodio ar hyd y llwybr cil, y llwybr honno sydd yn arwain ata ti. Helpa ni fod yn rai sydd yn dy ogoneddu di ym mhob peth i ni yn ei ddweud a'i wneud. I ni yn gofyn o Dduw, mae dyma fydd ein prif ddymuniad yw dy ddyrchafu di ath fwynhau di. O Dduw, i ni yn gwyddio felly bydde di yn presennolu dy hun yma neu'n plith, gad i bob yr un ohono ni deimlo dy bresenoldeb yma neu'n plith. I ni'n gofyn am yr agosatrwydd hynny. Fydd yn cyffwrdd â phob un enaid, pa bynnag cyflwr i ni ynddi, pa bynnag mor agos neu bell i ni o dy bethau di. Ni'n gofyn bydd pob un enaid, hyd yn oed yr rhai styfnig, yr rhai sydd yn wrthwynebus i dy bethau di. O Dduw, ni'n gofyn i ti i beri i bod nhw yn teimlo yr agosatrwydd, yn teimlo dy bresenoldeb, ac y bydd yr ymwybyddiaeth hwnnw yn peri iddynt y geisio di,
ac i dy roed i yn ben ar ei bywydau. O Dduw, felly tyrd gweithio agor llygaid y deillio mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni'n cyflwyno ein gwlad i ti unwaith eto ac yn tristau o sil i sil wrth i ni weld cyflwr ein gwlad, cyn lleied o fannau bellach sydd yn cyhoeddi dy air yn ffyddlon, gymaint o fydolrwydd sydd wedi dod mewn i'r eglwys, gymaint o angrydiniaeth, ac o Dduw, i ni'n gofyn i ti faddau ni, a helpa ni fod yr hyn dylsen ni fod. I ni'n gofyn i ti dywallt ysbryd ar hyd a lled o wlad. Diolch am yr hyn sydd wedi bod yn ein gwlad, ond yn gofyn i ti ymweld â ni unwaith eto. Rho ffydd i ni o Dduw i ddisgwyl ac i ddeheu am y pethau hyn unwaith eto. Felly o Dduw, paratoni ar gyfer wythnos arall, helpa ni fyw mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di. Bendithiau'r oedfa'r holl ddydd o Dduw, tyr di'n plith, arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni emyn rhif 228, pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod all osod i maes. Mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor gryf yw ei gariad a'i ras. 2-8 gen i sefyll i'w chanu.
Gadawen testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 12fed benod, penod 12 ac adnod 35. Ioan 12 adnod 35. Yna yr Iesu a ddywedodd wrthynt, eto ychydig enid yma'r goleuni gyda chwi, rhodiwch tra fyddo gennych y goleuni, fel na ddaliwr tywyllwch chwi. A'r hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch, ni wyr I ba le y mae'n myned. So ni'n ôl I adnod 32 a 33 a minnau, os dyrchefur fi oddi ar y ddeiar a dyna bawb ataf fy hun, a hyn a ddywedodd ef gan arwyddo o ba angau y byddai farw. Ni'n gweld fod y geiriau yma mae'r Iesu wedi ddweud wedi achosi cryn benbleth i'r Iddewon. Mae'r natur ysbrydol mor amlwg yn diwe I Gristion, ond i'r byd neu'r crefyddol, dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyma beth sydd I weld drwy'r amser. Pwy bynnag chi'n dod ar ei traws, os chi'n dod ar draws pobl crefyddol, sydd heb brofi o wirth gras Duw yn ei bywydau nhw, maen nhw'n siarad yn grefyddol, ond chi'n gwybod dyn nhw ddim yn deall. A petai chi'n dweud hynny wrthyn nhw nawr, fydden nhw'n ffyrnigon llwyr, fydden nhw'n gwylltio'n gacwn, bod chi'n crybwyll y fath beth. Siarad am emynau ac yn sôn am Pantycelyn, a chi'n sôn am Pantycelyn I Gymru Cymraeg, maen nhw fel petai nhw gyd yn arbenigwyr arno fe, ac eto gyd o'ch chi'n rhoi un llinell, ogrwydd fel mynyddoedd byd. Does dim syniad ganddyn nhw siwr o fod am beth mae Pantycelyn yn sôn. Ogrwydd fel mynyddoedd byd? Dyn nhw'n deall wedyn maen nhw'n siwr o fod yn trial fath a rhyw athroniaeth ddwfn yn neud rhywbeth lan a chi ddim yn deall am beth maen nhw'n sôn. Chi'n meddwl, ydych chi'n deall beth mae Pantycelyn wedi brofi? A dro'r ôl tro fyddwch chi'n gweld hynny, chi'n clywed pobl yn siarad ac yna rhywle ar hyd y sgwrs fyddwch chi'n gweld. Does dim dealltwriaeth gan rhain o gwbl. A dyna beth chi'n gweld trwy gydol yr ysgrythyr pan chi'n dod wyneb yn wyneb ar Iddewon ar arweinwyr crefyddol. Yr oedd y geiriau yma mae'r Iesu'n ei ddweud wedi achosi penbleth. Pam achosodd e benbleth? Dyw e ddim yn gwneud synwyr I Gristion, ond wrth gwrs mae'n gwneud synwyr pan chi'n gweld mae dirgel yw'r pethau yma i'r digre. Dyn nhw ddim yn ei weld e, dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Dim os beth chi'n dweud, does dim ymgyffred o gwbl ganddynt. Trwy gydol hanes yr Iddewon, mae yna lawer iawn wedi bod yn aros ond oes am ddyfodiad y Meseia. Ac bod yr ysgrythyr yn gwbl amlwg pwy oedd y Meseia mynd I fod, sut un oedd mynd I fod, pryd oedd mynd I ddod, ble oedd mynd I ddod, mae'r holl fanylion yno, yr holl proffwydolaethau yno, mae'n ddigon clir, mae yno mewn diagwyn, mae'n amlwg. Mae Iesu Grist yw'r Meseia. Does dim cwestiwn am y peth. Mae'n amhosibl i'r Iesu fod yn unrhyw un arall, ond y Meseia. Yn ystadegol, yn fath ymategol, yn wyddonol, beth bynnag yw'r geiriau chi eisiau ddefnyddio, dyw e ddim yn bosib i'r Iesu fod yn neb ond y Meseia mae'r Hen Testament yn sôn. Ac eto gyd, oedd dim un o'r Iddewon, yr arweinwyr mwyaf crefyddol, oedd yn gwybod I Hen Testament drwydd I draw, doedden nhw ddim yn ei weld e. Achos yr oedden nhw'n ysbrydol ddall, ac hefyd mi roedden nhw wedi penderfynu mae math wahanol o Feseia oedden nhw'n ei ddisgwyl. Nid oeddent yn disgwyl un fel yr Iesu. Un ar gem ceffyl, yn sicr, nid asyn, un a fyddai'n ei harwain fel cenedl I fuddugoliaethau daearol, un a fyddai'n peri bod yn llwyddo'n faterol, yn milwr ieithol, un a fyddai'n gadarn ac yn sicrhau dyfodol y genedl am genedlaethau. Adnod 34. Y dyrfa atebodd iddo, ni awglawsom o'r ddeddf. A dyma beth sydd yn frawychus, gwrandewch ar hyn. Maen nhw'n cyfeirio at y ddeddf yn yr Hen Testament. A mae'r dyrfa atebodd iddo, ni awglawsom o'r ddeddf, fel petai hwnna nawr bod nhw wedi ddeall a maen nhw wedi gael e nawr, fod Crist yn aros yn dragwyddol. A pha wedd yr wyt ti yn dywedyd fod yn rhaid dyrchafu mab y dyn. Pwy ydyw mab hwnnw mab y dyn? Sut gall yr Iesu sôn am y Meseia yn cael ei ddyrchafu a'i ladd? Gan ei bod nhw wedi clywed, y bydd hwn
yn aros yn dragwyddol. Mi roedden nhw'n meddwl y bydd yr arweinydd yma, y Meseia yma, yn aros yn gnawdol, yn dymhorol, yn ddaearol, yn dragwyddol. Dyma un sydd yn mynd i fod gyda ni. Dyw hwn ddim yn wan. Dyw hwn ddim yn mynd i cael ei ladd yn sicr i chi. Dyw hwn ddim yn mynd i cael ei ladd. Mae hwn yn mynd i aros yn dragwyddol. A mae'n dangos i chi y twptra. Mae'n dangos chi y diffyg deall ysbrydol, ac eto gyd, dyn nhw ddim gwahanol i'r oes i ni'n byw ynddi. Os ewn ni unrhyw faes o'r gwlad ni a gwledydd pellach yn y byd, unrhyw grefydd, ond am nawr mwyn dadl, o fewn y rhai sy'n honni fod yn Cristnogol, siaradwch chi gyda nhw am unrhyw beth ysbrydol, fydd dim dealltwriaeth ganddyn nhw. Fydd na ryw fath o dro ar yr ystyr. Fe fydden nhw'n dweud, nid dyna beth mae'n golygu, bod yn amlwg beth mae'n golygu, rhywbeth arall. Maen nhw'n meddwl bod y Meseia yn mynd i bara am byth, ar y ddaear, fel milwr. Doedden nhw ddim wedi deall, ac yn sicr, doedden nhw ddim am deall chwaith. Felly dyna'r cyd-destun. Nawr, hoffwn ni edrych ar dywyllwch yr enaid ac yna goleini yr enaid, ac yna gorchymyn i'r enaid. Wel, yn gyntaf, y tywyllwch yr enaid. I ni wedi gweld dros y blynyddoedd dangosodd arweinwyr crefyddol Israel ei gwrthwynebiad tuag at yr Efengil, ac fel dwi wedi crybwyll, does dim byd yn wahanol. Fe fydd mwyafrif o arweinwyr crefyddau'r byd, ond yn sicr arweinwyr crefyddol Gristnogol yn wrthwynebus i'r Efengil. Dyn nhw ddim yn licio yr Efengil. Maen nhw'n ei gysau. Yr oedd rhain yr Iddewon, ceisiant hwy Meseia gwahanol, i'r un a ddawyd yn yr ysgrythyr, ac fe ddehonglo nhw popeth yn wahanol, yn gnawdol, yn filwriaethol ac yn y blaen. Ac yna phan dath yr Iesu'r byd, parhau oedd y gwrthwynebiad a'r cysineb. Ac ni'n gwybod mae cynlyniad y cwmp yw hwn. Pan dath pechod i'r byd, fe gollod dyn y gallu i ddeall yn ysbrydol a'r gallu i gymdeithasu a'i greawdwr. A nid yn unig collodd yr gallu, ond hefyd fe gollodd yr awydd. Falle bod hwnna'n fwy. I ni gallu gweld mae'r gallu, dyn nhw'n gallu cymdeithasu a Duw mwyach, ond efallai beth sydd yn fwy arwyddocaol, fe gollon nhw'r awydd i gymdeithasu a Duw. Y gwir Dduw. Dyn nhw'n mynd i colli'r awydd i gymdeithasu a Duw o'i gwneithuriad nhw. Na, mae hwnna dal yna, oherwydd y ffordd mae dyn wedi cael ei greu, yr ymwybyddiaeth bod yna Dduw. Mae'r awydd i addoli Duw yno, ond nid y gwir Dduw. Mae unrhyw beth sydd yn agosau at y gwir Dduw, mae yna atgasedd yna, dyn nhw ddim yn licio fe. Yn cynwaith, yr oedd mae dyn yn elyn i bopeth sydd yn ymwneud â Duw. Ac yna chi'n cael y geiriau yma eto, yna Iesu a ddywedodd wrthynt, eto chydig enid y mae'r goleini gyda chwi, rhodiwch tra fyddo gennych y goleini, fel na ddalio'r tywyllwch chwi, a'r hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch, ni wyr i bale y mae'n myned. Mae'r wir o'r Iddewon, fel yn wir o lawer heddi, a teba Iesu Grist. Yr hyn y dylse fod y cwestiwn. I chi'n sylwi, mae'r Iesu'n ateb yr Iddewon, ond dyw e ddim yn ateb y cwestiwn maen nhw'n di ofyn. Ac mae hwnna'n digwydd, ond dyw e yn yr ysgrythyr. Nid y cwestiwn maen nhw'n i ofyn yw'r ateb sydd yn dod. Ond yr hyn oedd yn angen rheidiol iddynt glywed. A sylwch, dyw e ddim yn osgoi'r ateb. I chi'n gweld gwleidyddion ar y newyddion, a mae e'n rwystredig tu hwnt yn dyw e. Mae'r un sydd yn holi'r cwestiynau yn gofyn cwestiwn, a chi'n dweud, da iawn, na cwestiwn sy'n eisiau gofyn. A chi'n gweld y gwleidydd yn ateb, a dwi ddim yn ateb y cwestiwn. Ac yna mae'r un sy'n holi'r cwestiwn, dweud, na, ti ddim wedi ateb y cwestiwn. Ac yna mae'n ateb to, dwi ddim yn ateb y cwestiwn. A mae'n fel gêm tennis, nôl ymlaen. Y gwleidydd yn gwrthod ateb. Ond mae'r gwleidydd yn gwrthod ateb, achos mae'n gwybod bod e mewn trwbl. Dwi ddim eisiau ateb y cwestiwn yna. Nawr, nid dyna beth sydd fan hyn. Dyw'r Iesu ddim yn gwrthod ateb cwestiwn achos bod e mewn dyfroedd tyfnion, achos dwi ddim yn gwybod yr ateb, neu mae'n un sydd yn mynd i achosi embaras o ryw fath, neu dim byd o'r fath, mae'r Iesu yn gwybod, dwi'n mynd i ateb y cwestiwn dylech chi fod yn ei ofyn. Dyma beth dylech chi fod yn ei ofyn, dyma beth sydd angen i chi wybod, felly mae'n rhoi'r ateb iddyn nhw, ac mae'n hybuddio nhw. A be mae'n dweud oedd o, grandwch chi yma.
Yr hyn y dylsech ei wneud yw manteisio ar y goleuni, trafod y goleuni yma. Dyna beth sydd yn bwysig. Ond yn hytrach, i chi'n dewis rhodio yn y tywyllwch. Mae'n disgrifio'r rhain, doedden nhw ddim yn gwybod i ba gyfeiriad yr oeddent yn mynd. Maen nhw'n rhodio yn y tywyllwch. Ond nid yw'n wir, mor wir o bawb, ond yn sicr o'r crefyddol, mae dyn yn dyfeisio ei syniadau ei hun, creant grefyddau ei hunan, rheolau, canllawiau, hyn sydd yn ei siwtio nhw, a nid ydynt am ddilyn y llwybr cywir, gan nad oes na le i'r hunan yno, ac mae dyn mor falch ac yn hapus ac yn crwydro ac yn dyfalu ac yn dyfeisio yn y tywyllwch. A maen nhw'n eistedd a meddwl, beth yw pwrpas bywyd? Wel, sa'n gwybod, ond fi'n credu bod rhaid fi edrych ar ôl fi hunan, ac maen nhw'n dod lan gyda'i syniadau. Mae'n edrych yn ebys yn diwedd. A mynd trwy cyfnodau bywyd ddim yn gwybod i ba le maen nhw'n mynd, i ba bwrpas beth sydd i ddod, yr ofnau. Ond dyn nhw ddim yn gwybod, maen nhw'n edrych ar y dorf ac maen nhw'n meddwl sut maen nhw'n ymddwyn, sut maen nhw'n ymateb. Ac maen nhw'n dod i fyny gyda rhyw fath o syniadau, ond dyn nhw ddim yn gwybod o ble maen nhw wedi cael nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod o le maen nhw wedi cael eu moesau. Pwy sy'n penderfynu? Dyna pam ni'n gweld gymaint o anfoesoldeb heddi. Dyn nhw ddim yn gallu dweud bod hwnna'n anghywir, ac felly dyn nhw ddim yn gwybod sut i ddweud e. Falle bod nhw'n gyffyrddus gyda'r rhai pethau, ond gan nad os unrhyw awdurdod ganddyn nhw, maen nhw wedi dod i'r pwynt wel, mae rhaid bod yn iawn te. Lle mae gair Duw yn dweud, os oes rhywbeth yn anghywir, mae'n anghywir. Os yw'n iawn, fod yn iawn. Os oes rhywbeth yn bechadurus, mae'n bechadurus. Ond yw'r byd heddi, dyn nhw ddim yn gwybod fel i wneud eu rheolau hunan lan, maen nhw yn y tywyllwch. Does dim clem gyda'r byd. Maen nhw'n dod lan gyda cyfreithiau, maen nhw'n meddwl bod yn swndio'n dda, ond dyn nhw ddim yn gwybod ar sail beth. Maen nhw'n ei ddweud e, bron iawn, mae popeth yn dderbyniol. Mae'n edrych yn ebys, maen nhw'n crwydro yn y tywyllwch, dyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi. A beth sy'n fwy brawychus, maen nhw'n gyffyrddus yn y tywyllwch. Yn dilyn eu llwybrau hunan, does dim sicrwydd ganddynt. Mae honno yw'r ffordd iawn. Ond maen nhw'n gyffyrddus. Un o'r ysymau maen nhw'n gyffyrddus yw gan fod pawb yn ymddangos yn yr un cwch. Ac hefyd gan y gallant barhau yn gwneud yr hoffant. Ond mae Crist eto'n rhybuddio nhw. Eto ychydig enid y mae'r goleuni gyda chwi. Rhodiwch trafyddo gennych y goleuni. Fel na, dychmygwch yr Iddewon yma sydd ar fin i ladd e. Dychmygwch clywed y geiriau yma. Rhodiwch trafyddo gennych y goleuni. Fel na ddalio'r tywyllwch chwi. Ar hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch. Ni oer i ba le mae'n myned. Dyna chi rybydd, fe ddaw cyfnod mae'n dweud, pan y bydd y tywyllwch yn eich dal, chi'n barod yn y tywyllwch, ond bydd e fel petai na rhyw lefel arall o tywyllwch yn eich dal. A bydd yr enaid wedi croesi'r linell o bob gobaith. Dyna be mae Iesu'n dweud, mae yna tywyllwch arall yn mynd i ddod, chi'n barod yn rhodio yn y tywyllwch, ond byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus fel na ddalio'r tywyllwch chi. Mae yna rhyw fath o syndod fan hyn pan mae'n cael eich dal yn y tywyllwch. Fel bethau rhyw len o tywyllwch arall, rhyw ddiwch, dwfn, didew arall yn dod ar eich cyfer chi. Pan bydd yr enaid yn croesi'r linell honno. Chi'n ymwybodol, chi sydd heb brofesu hyd yn hyn. Ydych chi'n gwybod fod na linell sydd yn cael ei chroesi? Mae Duw yn llawn trigaredd. Ond chi methu galw Duw yn un rhwydd syml. Allwch chi wthio o gwmpas. Allwch chi ddod i gredu pryd mynnwch chi. Mae yna linell, a dydyn ni ddim yn gwybod ble mae'r linell yn eich bywyd chi. I rai fydd e pan maen nhw'n 15 mlwydd oed efallai. I eraill yn 20, i eraill yn 30, i eraill yn 20, hanner cant. 70, 80, 90, falle gwely angen, dydyn ni ddim yn gwybod nag un. Falle bydd rhai'n cael oes cyfan, ac yn ar y gwely angen, mae fe betai nhw'n croesi'r linell, ond i eraill mae'n rhywle yn gynharach, fel betai nhw wedi dweud o'r Duw, dwi ddim am credu, ac mae'r linell wedi cael ei chroesi. Fod pob gobaith wedi mynd. Na fydd cyfle arall.
Mae fel petai datganiad pellach, datganiad barnwrol, cyfreithiol gan y tad. Na all rhain ddod o'i tywyllwch. Mae'r tywyllwch bod rhain ynddi yn dywyllwch ofnadw. Sdim ots os fydden nhw mewn unrhyw oedfa o'r eiliad honno ymlaen, fydd dim credu yn dod i rhain. Bydd yr enaid wedi hen geledu. Fe all hyn ddod hefyd yn sydyn. Mae yna rhyw elfen arall fan hyn yn does o'r tywyllwch yma sydd yn bod nhw'n cael ei dal yn y tywyllwch yma. Fe all ddod yn sydyn, yn rhyw cadarnhad o'r tywyllwch, ond hefyd daw y dydd pan y byddant yn camu o fyd amser i dragwyddoldeb. Ac yno y bydd rhodio parhaol yn y tywyllwch. Mae'n elfen honno i'w gael yma hefyd. O byddwch yn ofalus. Mae'r goleuni gyda chi nawr, ond os na fanteisiwch chi, fyddwch chi'n eog o bechu y pechod trychinebus honno, byddwch chi wedi croesi'r linell. Na fydd gobaith i chi bellach. Peidiwch chi a meddwl gallwch chi eistedd. Mae bob pnawn sul, bob oedfa sul, mae'n llenwyr enaid a chyffro a llawenydd a'r fraint i cael dod i oedfa, i dir arglwydd, i glywed ffordd iachawdwriaeth. Ond chi'n gwybod beth, mae'n frawychus hefyd, achos chi'n gweld rhai sydd wedi bod, mae'r rhai sydd dal yma, a chi'n gwybod mae yna ddiwrnod yn dod, i chi'n gweld y caledwch a'r gwrthodiad o'r Efengyl. Maen nhw'n gwrthod credu, ac mae'r siliau mynd heibio, misoedd yn mynd heibio, blynyddoedd yn mynd heibio, ac yna mae yna eiliad yn dod, pwy a wyr, falle nawr, falle mewn blynyddoedd i ddod, ond fod y peryg, dyma'r oedfa olaf, gewch chi gyfle i gredu. Ond ydyw yn frawychus, hyd yn os fyddwch chi mewn 10 mlynedd arall. Ond efallai mai dyma lle fydd yr arglwydd yn dweud, credwch tra fod y goleuni yma, yn eich plith chi. Ond ych chi dal i eistedd yno. Mae bob oedfa ni'n ddifrifol iawn ond diw e. Llawn cyffro ac eto mae'n ddifrifol efalle. Dydyn ni ddim yn gwybod nagyn. Ac felly'n cyfrifoldeb ni yw cyhoeddi'r Efengyl ac i gyhoeddi'r Efengyl ac i galw ar bechaduriad i gredu. Ond falle bod ni'n galw ar rhai sydd wedi hen galedu. Mae'r tywyllwch wedi cael gafel. A does dim newid. Dyna chi rybydd. Eseia 55. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef, gelwch arno tra fyddo yn agos. Dyna chi un o'r adnodau gorau yn yr ysgrythur. Dyna chi rybydd. Tra bod cyfle. Dewch o'r tywyllwch. Dewch ceisiwch. Os chi'n ffeindio fe'n anodd, wrth gwrs bod chi'n ffeindio fe'n anodd. Chi ddim yn rhoi'r ffidil yn y to achos bod e'n anodd. Dyma dragwyddoldeb yr enaid. Dyna beth sydd yn afantol. Chi ddim yn dweud, roedd yn anodd, nes i weddio, digwyddo dim, dwi wedi clywed na. Am beth i'ch chi'n sôn? Dries i wella fy hun, dries i dod i'r ysgol sul, dries i dod i'r capel, a'r holl syniadau, mae'r holl esgusodio yma. Am beth i'ch chi'n sôn? Ceisiwch yr arglwydd tra i fod ar gael, tra fod y goleuni gyda ni. Dyna'r hybydd sydd fan hyn. Dydwch chi ni symud ymlaen, goleuni'r enaid. Na ddarllen yr adnodau yma to 35 a 36 yna'r Iesu ddywedodd wrthynt, eto ychydig enaid enid y mae'r goleuni gyda chwi. Rhodiwch tra fyddo gennych y goleuni fel na ddalio'r tywyllwch chwi. A'r hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch, ni wyr i bale mae'n myned. Tra fyddo gennych oleuni. Credwch yn y goleuni fel y byddwch blant y goleuni. Hyn a ddywedodd yr Iesu ac efe am adawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Roedd yr Iesu yno gyda nhw, yn y cnawd, ond hefyd yn ysbrydol. Mae yna elfen ond oes y fraint o cael ei weld yn y cnawd, ond hefyd yr oedd yr elfen ysbrydol, yr oedd diwdod yno ond oedd. Yno oedd mab Duw y Meseia. Yr oedd ei holl fywyd yn ddatganiad o'r hwn ydoedd. Trwy ei fywyd yn gosod mae ef oedd mab Duw o gyflawniad o'r holl broffwydolaethau amdano. O'i eiriau, ei athrawieithau, ei bregethau, ei wirthiau, y cyfan a wnaeth ac y ddywedodd, yr hyn oedd yn ei ddweud oedd, edrychwch pwy ydw i mab Duw y Meseia.
Ond hefyd gwelwyd mai goleini ydoedd yno ceir y gwirionedd a chariad yn llifo ohono. Fel person, fel dyn ac fel Duw, yno ar y ddaear, yr oedd goleini yn llifo allan ohono. Mae dwna ddim yn rhy anodd i ni ddeall, nag yw. Dwi ddim yn ddarlun anodd i ni ddeall. Ni'n gallu deall ar lefel ddynol. Ni'n wedi cofio sawl gwaith yn rhoi y darlun o i fe Dr Martin Lloyd Jones yn dod i'r ysbyty weld yn had ac yn dod mewn i'r stafell yn yr ysbyty ac yn wrth ochr y gwely ac yna'n siarad am eiliad bach yn dawel bach gweddio ac yna'n mynd ac yna diwedd y dydd oedd pobl yn gofyn pwy oedd y gŵr hwnnw? Wel, yn dweud, wel, pawr? Achos mae 10 wedi bod mewn heddi i ymweld. Y gŵr glân hwnnw. Y dyn da na. Wel, yn amlwg, chi'n gwybod yn syth, hwnnw'n siarad am Dr Martin. I ni gallu ddeall ar lefel fel yna, pan yna rhyw ddyn diwio glân ysbrydol yn dod yn ein plith ni. Mae fel bethau goleini, a does dim byd am y wisg, am y corff, am ddim byd am y llais, does dim byd yn galw sylw at yr hunan. Mae yna rhywbeth sanctaidd a ffyr, hyd yn oed ar lefel dyn pechadurus. Ond dyn sanctaidd. Ond dychmygwch, Crist yno yn rhodio ni plith, mab Duw ei hun, ac yno yn y person yr oedd goleini yn llifo allan ohono, purdeb sancteiddrwydd, cariad a'r gwirionedd. Chi'n gwybod, mae'n rhywbeth hyfryd pan chi'n siarad â rywun, a chi'n gwybod na fydd rhain yn dweud anwiredd i chi. I ni'n byw mewn byd o anwiredd, ond ydyn ni? I ni'n agosau at etholiad nawr ac fe fydd bob un siwr o fod yn llawn o gelwyddau. Dyna beth fydd yn digwydd. Celwydd yw'r sail yr holl beth. Tybiwn ni o beth dwi'n ei weld. Sefos pa barti yw, maen nhw gyd yr un peth. Fe fydden nhw'n addo hyn a'r llall, ond dim bwriad i'w wneud neu'n gwybod na fedra nhw. A mae yna rhywbeth trist, ond oes, mae yna rhywbeth trist. Chi'n clywed nhw'n dweud, na, dwi ddim yn gwybod dim byd am y peth, ac yna mae'n cael ei brofi mewn wythnos, o, nhw'n gwybod digon am y peth. Mae'n torri'ch calonau chi. Ond dyna sut mae'r byd. Maen nhw'n dweud celwydd. Ond pan ych chi'n dod at un yw ffynhonnell gwirionedd. Does dim twyll am hwn. Does dim celwydd fan hyn. Mae cariad yn llifo ohono fe. Mae goleini yn llifo allan ohono fe. Ioan 8:12. Yna y llefarodd yr Iesu wrthyn Trachem gan ddywedyd goleini'r byd ydw i fi, yr hwn am dilyn o i, ni rodia mewn tywyllwch either e fe a gaiff oleini'r bywyd. Dyna beth oedd y Iesu am ei hun. Goleini'r byd ydw i fi. Ac mi roedd e. Doedd neb yn gallu cwestiynau'r peth. Ynddo ef yr oedd pob gwirionedd fe ddaeth i'r byd i bwrpas. Un o'r pwrpasau hynny oedd i oleio'r byd, i ddod â goleini ar y gwirionedd, a'r grefydd. Yn gallu gweld beth o dyn fel yn creu grefyddau ei hun. O, faint o grefyddau sydd yn y byd. Ac yna beth dath Iesu Grist fe ddath ei oleio'r gwirionedd. Fe roddodd e goleini ar y cyfan. Y materion pwysica bywyd mae'r cyfan i'w gael ynddo ef. Fe ddath i ddangos y ffordd i bechaduriaid mewn byd o dywyllwch. Os i chi am wybod y ffordd cywir, os ydych chi am wybod y ffordd i'r nefoedd, os ydych chi am ddeall eich pwrpas ar y ddeiar, i ba pwrpas eich creuwyd chi, yna dewch at ffynhonnell pob goleini. Dyna chi her, ewch te, at ba bynnag un i chi'n credu sydd yn mynd i roed y gwirionedd i chi. Ac dyna chi her, gallwch chi ddim dod o hyd i neb, ond yr Iesu, dyna yw ffynhonnell gwirionedd. Fe fydd e'n dweud y gwir i chi, fydd e'n dweud wrthoch chi sut i gyrraedd y nefoedd. Mae'r cyfan yn yr Iesu. Yn y goleini yma ceir purdeb perffeithrwydd. O, fe ddangosodd e hynny drwy gadw'r gyfraith i ni'n gwybod hynny. Fe fodlonodd e holl ofynion y tad ac fe wnaeth hyn ein mwyn ni. Ac dyma beth mae'n ei ddatgelu i ni. Ei fod wedi gwneud yr hyn na allwn ni ei wneud trosom. Dyna beth nath Iesu Grist. Fe ddath e i gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Achos fedrwn ni ddim. Y mae e mor lan, y mae e mor bir, y mae e wedi cadw'r gyfraith yn berffaith. Ac yna fe ddath i ddelio gyda'r gosb i ni'n ei heiddi am fethu. Ac yno ar y groes tywalltodd yr Iesu ei waed, ac yno rhoddodd ei fywyd, cymerodd e'r gosb eithaf, arno ef ei hun, am ein pechod ni. Rhoddwyd ein pechod ni arno ef. Falle,
Fod y rhai yma sydd yn gwrando, efallai yn bod y gwestiynau ar eich meddyliau chi. Mae rhai yn dod mewn I oedfa yn dydyn nhw gyda cwestiynau dyrys bywyd a problemau diri. Ond yna yn gweld ac yn clywed, nid atebion uniongyrchol i'ch problemau personol, i'ch cwestiynau chi, ond chi'n cael rhywbeth llawer gwell. Atebion y broblem fwyaf yr ydych yn ei wynebu. Yr ateb sydd bwysicach na holl faterion eraill bywyd, I chi'n cael yr ateb hyn fod eich holl atebion chi yn Iesu Grist. Pe bynnag yw'ch problem chi, pe bynnag, petai unrhyw un yn dod ar hyd fan hyn gyda'r 100,000 o broblemau, ac mae yna broblemau dyrys mewn byd o bechod, mae yna'n wir, ond yr ateb mwyaf, yr ateb pwysica, yr ateb sydd yn mynd I fod yn berthnasol I bob un, sydd eisiau ni ddewis y materion a problemau cymdeithasol, gwastraff amser yw hynny, achos yr un yw'r broblem, mae dyn angen goleuni, mae angen Crist, mae angen maddeuant pechodau. Dyna'r ateb I bob un problem. Efallai bydd y problemau eraill yn parhau, ond gewch chi'r nerth i'w gwynebu nhw, oherwydd I chi yng Nghrist. Yr oedd yr Iddewon yma yn dod ac yn cwestiynu ac yn herio'r Iesu. Ond fe atebodd Iesu nhw trwy dweud wrthyn nhw beth oedd angen arnyn nhw. Dewch at y goleuni. Credwch y goleuni. Peidiwch gofyn y cwestiynau eraill. Llyn ni ddatrys yna to, ond edrychwch chi ar hwn. Dyma'r peth pwysig. Wel, gydewch ni symud ymlaen yn olaf. Gorchymyn i'r enaid. Gwrandewch ar y geiriau yma to. Mae werth ailadrodd rhain dro ar ôl tro. Yn sicr, dyma chi geiriau sydd yn berthnasol I rhai sydd mewn oedfa fel hon. Neu falle rhai sydd yn gwrando ar y we. Adnod 35 yna'r Iesu ddywedodd wrthynt. Eto ychydig enid, yma'r goleuni gyda chwi. Rhodiwch tra fyddo gennych y goleuni, fel na ddalio'r tywyllwch chwi. Ar hwn sydd yn rodio mewn tywyllwch ni wyr I bale mae'n myned. Tra fyddo gennych oleuni, credwch yn y goleuni. Fel y byddwch blant y goleuni. Hyn a ddywedodd yr Iesu ac a fe am y tawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Dyna I chi her. Her i'r Iddewon yn her I ni heddi hefyd. Ond i'r Iddewon yr oedd yn fater o oriau. Oedd ar ôl tra byddai'r Iesu yn rhodio ar y ddeiar yn ei plith. Mab Duw. Ffynhonnell yr Efengil, oriau I ffwrdd o gael effaith y goleuni o'i hamgylch yn ei plith. Dyma chi ddifrifoldeb y mater. Yr oedd yr Iesu'n dweud wrthyn nhw, mae'r amser yn agosau. Pan na fydda I gyda chi, goleuni'r byd. Mater o eiliadau bellach. Ac wrth I bob gair fy'n heibio yr oedd yr amser yn lleihau, ac yr oedd yr amser o fanteisio'r y goleuni tra fod gyda nhw yn lleihau. Ac eto yr oedd rhain yn dewis rhodio yn y tywyllwch. O na fyddech chi manteisio ar y fraint o gael y goleuni yn eich plith. O dyna chi, llyn ni gymryd yr her yma ar ein cyfer ni heddi. O na fyddech chi manteisio ar y goleuni sydd o'ch blaen. Chi sydd fan hyn heddi. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef gelwch arno tra fydd o'n agos. Fe ddaw dydd pan na fydd y goleuni yn agos. Pan na fydd dylanwad y goleuni yn agos. Dyna beth oedd yr Iesu'n dweud wrth yr Iddewon, yr oedd I amser o groeshoeliad ar fi'n dod. Fyddai ddim yma gyda chi mwyach, manteisiwch, credwch. Mae'r goleuni, mae mab Duw yma gyda chi. Ond daw dydd I chi hefyd yma, pan na fydd y goleuni ger llaw, na I ddylanwad. O, mae'n dod, mae'n digwydd yn diwedd, ni wedi gweld, sawl ni wedi gweld yn ein plith ni yma ar y sil. Ac yn pregethu rhywbeth tebyg i'r adnodau yma. Ac yn rhybuddio fe ddaw dydd pan na fydd dylanwad yr Efengil arnoch chi. Ac mae blwyddyn 2, 3, 4, 5, 6, 7 mlynedd yn mynd heibio ac does dim dylanwad yr Efengil wedi bod arnyn nhw. Ond gafon nhw'r rhybydd. Fe glywson nhw. Yr oedd y goleuni o'i hamgylch nhw.
Mae dydd pan na fydd modd edifarhau, dyna be mae'r Iesu'n dweud. Pan na fydd y ffynon ar agor i chi, mae hwnna'n elfen arall. Mae'n fater arall, mae'n fwy dwys bod na rybydd, bod na ddydd pan na fedrwch chi edifarhau. Pan fydd yr ffynon sydd ar agor, sydd wedi cael ei ffrigethu chi dro ar ôl tro, i chi cael eich golchi'n wynach na'r eira. Ond beth yw'n dweud fan hyn yw fe ddaw dydd pan na fydd ffynon ar agor bellach i chi. Fydd dim ffynon i chi. Efallai bydd i eraill, ond fydd dim i chi. Byddwch chi wedi gwrthod unwaith yn ormod. Dyna fraint sawl un wedi gael yn ein plith ni. Mae rhai yma nawr efallai, o gael magwraeth ar deulu lle clywir yr efengil, goleuni yn y cartref. Dyna chi wahaniaeth. Dwi ddim yn dweud fod y cartref yn ddibechod, dydyn ni ddim yn dweud hynny. Dydyn ni ddim yn dweud bod nhw'n methu'r arglwydd, dydyn ni erioed wedi dweud hynny. Ond beth i ni yn dweud yw pa mae'r saint yn y cartref, y mae dylanwad goleuni yn y cartref. O ddydd i ddydd yn cael profi o leini'r efengil yng Nghrist pan ych chi'n deffro yn y bore yn cael brecwast hyd yn oed os nad yw'r teulu yn dweud dim byd ysbrydol o reidrwydd yma na rhywbeth am ei presenoldeb mae'r rhain yn saint yr arglwydd mae goleuni'r arglwydd yn llywyrchu arnyn nhw ac mae dylanwad trwyddyn nhw o'r Iesu ar eu bywydau nhw ac maen nhw'n cael gadael y cartref yn y bore ac yn dychwelyd gyda'r hwyr mewn i gartref lle mae'r goleuni yno ac mae'r bydd yma, gwnewch y mwyaf honno tra bod chi'n byw yn yr eilwyd honno gan fod y dylanwad y goleuni arnoch chi. Gai ofyn i chi, ydych chi nawr yn cael profi'r fraint honno? Gai ofyn i chi, falle ymhellach, ydych chi yn manteisio ar y fraint o gael goleuni yn eich cartre? Lle mae yna rhai aelwydydd a theuluoedd wedi cael eu magu ac wedi tyfu ac yn cael plant eu hunan a'i magu nhw a tyfu lan ac yn cael plant eu hunan a does dim dylanwad o leini erioed wedi bod dydyn nhw ddim wedi clywed bod tragwyddoldeb dydyn nhw wedi clywed bod atebolrwydd dydyn nhw wedi clywed am farn Duw dydyn nhw wedi clywed am faddeuant pechodau dydyn nhw ddim wedi clywed am ras yr arglwydd yn cynnig iachawdwriaeth dydyn nhw ddim wedi clywed am yr bendithion sydd i'r rhai sydd yn pwyso ar yr Iesu dydyn nhw ddim wedi dysgu am y pethau yma ac maen nhw'n mynd yn y tywyllwch ac yn neud i'r rheolau fyny hunan i'r gorau y gallan nhw ac yn penderfynu ar lwybr bywyd heb sicrwydd, heb heddwch ond i chi wedi cael eich magu ar eilwyd lle mae yna oleuni ac ydych chi wedi manteisio? Dyna fraint o cael y Beibl o fewn cyrraedd yn eich iaith ar eich silff yn eich stafell dyna chi oleuni o gael gair Duw yn eich tŷ, yn eich stafell, ydych chi wedi agor e, ydych chi wedi ddarllen e, ydych chi wedi manteisio ar y goleuni sydd yn dod o air Duw. Yn yr oes yma, mae ar y cyfrifiadur, does neb yn gallu esgusodi hunan, i chi'n gallu mynd ar y cyfrifiadur a cael gair Duw. Yno o'ch blaen, o'r fraint o cael y goleuni. Ac yna, dyna fraint o cael gweision ar arglwydd yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Chi'n gwybod beth? Mae yna sawl un yn mynd i fod yna tebol yn rhagwyddoldeb. Nid yr rhai ath i gapelu lle na ffrigethwyd yr efengil erioed, neu yn sicr yn yr oes hon, ond i'r sawl a fynychodd eglwysi lle roedd yr efengil yn cael ei ffrigethu ac fe wrthod o'n nhw. Dyna chi fraint i chi wedi gael o cael clywed ffordd iachawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi. Yn egluro i chi sut y gallwch ddod i brofi o ryfeddod y goleuni yma. O, beth yw'r her fan hyn? O, na fyddech chi'n darllen ei air. O, na fyddech chi'n gwrando ar ei weision. O, na fyddech chi'n manteisio ar y sabath. Mae'r sabath yn oleuni yn diwedd. Mae'r sabath yn oleuni yno ei hun. Pan mae pobl yn dod i'ch cartref chi, os ydyn nhw falle'n ddigred ac maen nhw'n dod ac yn gweld y saint yn treulio'r sabath yn hir arglwydd ac yn gwahanol i weddill yr wythnos, yn gwisgo i gorau i ddod i'r capel, yn rhoi yr amser i ddod i dir arglwydd, bore, prynawn na nos, ddim yn rhoi i trad fyny, cael cwsg neu gwylio'r teledu neu mynd am wac neu beth bynnag, ond yn dod ac yn ceisio gwyneb yr arglwydd, mae'r sabath yn oleuni yno ei hun.
Mae'n ffordd o ddod ag argyhoeddiad ar rhai ac yn dod â bendydd i eraill. Dyna chi, ydych chi wedi profi o fantais goleini'r Sabath? Cyfle mewn wythnos i arafu ac i ystyried ac i feddwl ac i weddio ac i geisio. Dyna beth mae Sabath yn rhoi i chi. Mae bywyd mor brysur, ond dyna chi oleuni sydd yn y Sabath, lle mae amser wedi cael ei rhoi i'r digred i ystyried ac i feddwl ac i ddarllen ac i geisio. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi gwneud y mwyaf bob cyfle? Ydych chi wedi ceisio ei wyneb trai fod yn agos? Efallai y daw cyfnod pan y byddwch ymhell o'r goleuni. O, na fyddech chi yn gafael arno nawr. Dydyn ni ddim yn dweud nad oes gobaith i'r rhai sydd wedi hen adael. Ond dyna chi gyflwr trienus i fod yn ddo. Deffro bore Sul, ddim yn cofio mae'r Sul yw e. Deffro ar ddydd Mercher neu dydd Iau unwaith y mis i ni, ddim yn gwybod bod cwrdd gweddi. Ddim yn cofio am y pethau yma. Ddim yn dod ar draws Cristion yn y gwaith. Dwi ddim yn gallu deall yr oes sy'n ni'n byw ynddo. Meddyliwch am ein ysgolion ni heb ddylanwad Cristnogion ymhlith y disgyblion. Y goleuni wedi cael ei tynnu allan. Dychmygwch chi petai dim goleuni yn ein hysbytau ni. O, mae'n drienus swyddfa heb Cristion. Dychmygwch yr iaith, dychmygwch y cweryla, dychmygwch y safonau, y tywyllwch hyd yn os maen nhw gyd yn dda, ddim yn regi, a ddim yn ei pethau. Mae yna tywyllwch, does ddim gobaith ganddyn nhw, ond os oes yna goleuni yno, dyna chi fraint. Y fraint yn ein colegau ni, yn prifysgolion ni, yn ein hysgolion meithrin ni, cynradd, adran iau, cynradd, beth bynnag uwchradd, bod yna Cristnogion yna, i gael goleuni, dyna chi fraint. Ac mae Cristnogion fel bethau nhw'n redig i ffwrdd o'r peth. Mae eisiau goleuni ym mhob man, dydyn ni ddim eisiau tynnu goleuni o'na, dydyn ni ddim eisiau cuddio'r goleuni. Mae'r goleuni, mae mor fendithiol, ac beth i chi wedi wneud, mae rhai o'noch chi wedi cael y fraint o cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol, o cael ffrindiau sydd wedi wneud proffes Cristnogol, o cael y Beibl o'ch blaen chi, a wedi clywed y ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ffregethu dro ar ôl tro, ac eto i chi dal heb gredu. A beth mae'r Iesu'n dweud wrthych chi, credwch tra bod y goleuni gyda chi, tra bod y lanwad y gair arnoch chi, mae'r amser yn agosau, pan na fydd y goleuni'n agos i chi fwyach. Ac fyddwch chi yn y tywyllwch. Fydd yn drienus, ymhell o sain gweddi yn cael ei nganu. Mae yna rhai o'n ni'n pleithi sydd ddim wedi clywed gweddi am eu heneidiau nhw ers degawd bellach. A fydden nhw'n agosau at eu hanad lolaf cyn bo hir, a fydden nhw ddim wedi clywed gweddi. Fydden nhw'n bell o bledio gweithio yn yr arglwydd arnyn diedi fo'r rhai. Dwi wedi clywed rhai yn dweud, y gwrando ar y bregaeth wedi codi dychryn arna i. Wel, na fydde di dychryn chi fwy. Nath e ddim dychryn chi ddigon. Nhw di'r rhedeg i ffwrdd i'r tywyllwch. Maen nhw'n mhell o ddylanwad y saint yn dilyn llwybrau sancteiddrwydd. I ni'n gweddio yn dydyn ni o bydd yr arglwydd yn ei ras yn dod â goleuni i'r rhain. Ond mae'r rhai sydd yma heddi neu'r rhai sy'n gwrando, mae'r goleuni yma nawr. Mae'r Iesu'n cael ei chyhoeddi, a mae'r ffordd iachawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi. Beth ych chi'n gwneud? Credwch! Beth sy'n drist? Wedi'r Iesu rhybuddio nhw. Mae hwn yn drienus. Adnod 36. Ac fe a ymadawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Doedd e ddim gyda nhw mwyach. A ni'n gweld difrifoldeb a phŵer y tywyllwch. Edrychwch ar adnod 37 ymlaen. Ydych chi ddarllen rhain. Ac gwneithir ohono ef gymaint o arwyddion yn ei gwydd hwynt, ni chredasant ynddo. Wnaethon nhw ddim credu.
Fel y cyflawnid y madrodd Eseias y proffwyd, yr hwn a ddywedodd fe, arglwydd, pwy a gredodd i'n hymadrodd ni, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Am hynny ni allent gredu o blegyd dywedwyd o Eseias dracheb, fe a ddallodd ei llyged ac a galedodd ei calon, fel na welent a'i llyged a deall ei calon ac ymchwelyd ohonynt, ac i mi ei hychau hwynt. Y pethau hyn a ddywedodd Eseias pan welodd ei ogoniant ef ac y llefarodd amdano ef. Wel, dyna i chi frawychus yn diwedd. I bod ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ffrigethu a bod chi'n ddall, bod chi'n dewis bod yn ddall ac yna'n cael eich cyhoeddi, eich bod chi'n farnwrol felly. Dw eistedd mewn oedfa lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu ddim yn fater i chwarae ag e. Dwi ddim yn fater o eistedd lawr a meddwl, na fe, oedfa arall drosodd. Y mae hon yn gyfle arall o wrthod yr efengil. Ac fe ddaw barn. Adnod 42. Hynny llawer o'r penaethiaid hefyd a gredasant ynddo, ond sylwch hwn, beth oedd hwnna? Ond o blegyd y Phariseiad ni chyffes asant ef, rhag ei bwrw allan o'r synagog. Canis yr oeddent yn caru gogoniant dynion yn fwy na gogoniant Duw. Mae'n dychryn chi'n diwy? Doedd rhain ddim wedi deall. Ond wedi credu yn ei pen. Ond roedden nhw'n caru gogoniant dynion yn fwy na gogoniant Duw. Doedd nhw ddim eisiau sefyll. Doedden nhw ddim yn fodlon sefyll dros yr efengil. Ond nid dyna beth ni'n gweld yn y byd efengyledd heddi. Dydy'r byd efengyledd ddim yn sefyll dros ymwahaniad o'r byd, sancteiddrwydd, dywioldeb. Mae yna grefydd efengylaidd, ond mae yna fedolrwydd rhemp yn yr eglwys. Nid dyna'r goleuni. O na fyddech chi yn ymateb i'r Iesu, yn galw arno tra i fod yn agos, yn biliwch am drigaredd, y byddai'n eich maddau'ch pechod, y bydd yn rhoi heddwch i chi a Duw, ac yna y byddech yn cael rhodio yn y goleuni. Y byddwch chi'n profi bod gwir iachawdwriaeth wedi dod. Eich bod chi nawr yn rhodio yn y goleuni. Ond mae trwy'r ysgrythur i gyd. Dwi ddim yn deall pam bod e'n gymaint o broblem. Proffes yn cael ei brofi. Trwy'r amser. Sym os ble chi'n mynd? Mae yna trwy'r amser. Mae e fan hyn nawr o'n blaen ni. Dyw proffes ar ben ei hunan ddim yn ddigon. Roedd rhain wedi gwneud proffes yn ei pen, ond wnaethon nhw ddim sefyll ac felly doedden nhw ddim wedi deall. Beth i ni chwilio amdano eich bod chi yn dod ac yn credu yn y goleuni yn yr arglwydd Iesu ac yna i brofi'r beth yn rhodio yn y goleuni fod gwirth wedi digwydd. O na fyddech chi yn ystyried trafod cyfle gyda chi. Eto ychydig enydd, falle i rai yn chi does dim lot o amser ar ôl. Falle na fyddwch chi'n dod o dan sain yr efengil am lawer eto. Eto ychydig enid yma'r goleuni gyda chwi. Rhodiwch tra fyddwch gennych y goleuni fel na ddalio'r tywyllwch chwi a'r hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch ni oer i bale y mae yn myned. Tra fyddwch gennych o leuni. Credwch yn y goleuni fel y byddwch blant y goleuni. Hyn a ddywedodd yr Iesu. Ac y fe am adawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y goleuni, am yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Yn diolch am yr efengil sanctaidd. Ac o Dduw, i ni'n gweddio bydd ysbryd ar waith yn agor llygaid y deillon i weled ei hangen am waredwr ac i weld goleuni yr arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithiau neu'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fe'n cododd
ar fy nhraed, fod ffynon wedi ei hagor i'r cleifion gael iacha. 298 ac hefyd 299, gwni sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.